Tersa ne'e, Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Adaljiza Magno, enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hodi husu disponibilidade xefe governu atu partisipa Simeira ASEAN ne'ebé sei realiza iha fulan Maiu tinan ne'e. Hafoin enkontru, Ministra Adaljiza hateten, xefe governu prontu atu partisipa iha atividade ASEAN ne'e, no sei hato'o diskursu kona-ba preparasaun adezaun Timor-Leste ba ASEAN no situasaun jeopolítika iha rai-laran. Sin, Primeiru-Ministru ne'ebé mak sei bá, Primeiru-Ministru, hã? Arranka provavelmente dia 9. Dia 9, tanba Labuan Bajo besik hela, ne'e? Ne'ebá 45 minutos sira ka, la to'o oras sira. Foku liu ba ita-nia preparasaun ba atu sai membru ASEAN, karik toka uitoan ba situasaun iha rai-laran, situasaun jeopolítika ne'ebé mak la'o daudaun. Mas ami seidauk prepara loloos tópiku prezidénsia Indonézia nian, maka epicentric of growth. ASEAN hanesan epicentric of growth, ita sei ko'alia kona-ba dezenvolvimentu, oinsá diversifika ita-nia ekonomia. Ida-ne'e foin identifikasaun, maibé seidauk define loloos diskursu husi some leaders, líderes tékniku sira, husi ha'u, no mós husi Primeiru-Ministru. Ida-ne'e hanesan ideia ne'ebé mak karik sira elabora, sei elabora, tanba buat ne'e sei fulan ida tan. Governante ne'e haktuir delegasaun Timor-Leste nian ne'ebé atu partisipa iha Simeira ASEAN ne'e kuaze na'in 30. Simeira ASEAN ne'e sei hala'o durante loron tolu, hahú husi loron 9 to'o loron 11 fulan Maiu, no sei partisipa husi xefe Estadu nasaun membru ASEAN sira. Agostinho da Costa, José Sarmento, GMN.